ya gai khakhe norok joto nang nahnai gai somai kisa bijini darai norok bai live o kwrwngha gai kisisa norok bai kok salaina hinfaimani tamoni hinkhe ani onek biji tongma bai lo faimi ang thangkha gai norok pungna kardi gai twi no haite daily no live o norok bai kok salainai je nangmani swngui mano tak no maisawi kisa rokowi mobile khulok drop ahon bagina kisa video kisa khaina gina nei faimani norok joto no maisai rogoi tongmai khana kheba berai fan tongmai khana ngai je live o kwrwngnai rok kisa like khedi ngai kwtal hingkai subscribe khai di tabu bo subscribe khai ko hingkai joto ni viewers rok no joto no hambai maisa ma soyok hata hello like kaisa dina tapok di comment khadi comment sabo